Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Ӧтиськомы Светӥ дорын кунолын телеадӟытонамы «Элькуновидение 2017» ар понна вормисьёсын пумиськыны. Ӟечбуресь, кырӟан гожъясьёс, кырӟан кылзӥсьёс но сое яратӥсьёс. Озьыен, «Элькуновидение 2017» вожвылъяськон йылпумъяськиз. Акционын кырӟам 19 кырӟасьёс пӧлысь ёросъёсысь но каръёсысь кылдытэм жюри быръиз 14 устооссэ. Ӵапак соос нюръяськонзэс, вожвылъяськонзэс азьланьтӥзы ньылетӥ шуркынмонэ меӵак эфирын. Татын ини соослы асьсэлэсь дунъетсэс пуктылӥз на уж удыслыко профессиональной жюри. Тӥни озьы сыӵе кузь сюресэз ортчыса тодӥмы туэ ар понна вормисьлэсь нимзэ. Озьы ик тодмо тужгес усто кырӟанлы, тужгес усто крезьгур но тужгес усто кылбур гожтӥсь. Лекесь пуй, малы со сыӵе, вайёса сяськаос но веньёс. Сяськаез сюлэмам но кенже, нош веньёс кӧня вӧсь улонъёс. Анай, анай, тонэ туж зол яратӥсько, кылӥськод-а, анай? Лу тон котьку пинал мусое курисько. Огшоры нунал, огшоры поръян, вамышъя артэ огшоры малпан, со валан, гажан, шудбурез утчан. Палэзьлэн шӧмыз, палэзь пуй умшан. Яратонэ, яратонэ, ог-огенэ адӟытонэ, сюлмы соку ик бугырскиз яратонэн. Яратонэ, яратонэ, кема утчай тонэ гинэ, нош кытын тон, нош кинэн тон, яратонэ. Мон гуртам куно гинэ на, ог улы туннэ перто, выль кужым аслым басьтоно, ӵуказе ӵукна кошко. Ӵуказе ӵукна кошко. Сюмем митса юбе кофе, басьты шифер, машина тон сэртэмы, тренажёр ке, басьты аслыд выль кана. Оу! Сьӧд пилемлэсь, кезьыт зорлэсь тонэ вато, лулгередме, кырӟан гурме тонэ сёто. Куке усьтӥд тон сюлэмдэ, куке верад яратондэ, соку выйи мон синъёсад дунне вылын уд лу огнад. Малы меда, малы меда сюлмаз возе, сюлмаз возе пӧяляськись малпанъёстэ? Малы меда, малы меда со куашкатэ, со куашкатэ улонысьтым осконъёстэ? Тон мон понна зарни талма сяська, мон тон понна пияш котькуда. Тон мон понна чеберина инана, мон тон понна гурт стар Володя. Эй! Улонысь улонэ ваё быр сямен, тӧл но дыр вамен утчай мон тонэ. Тон суред-а, тон суред-а, мед пиштоз со мынам сюлэмам. Улон уг ортчы тодма, мон валай, кыӵе шулдыръяськем потэ. Улон уг ортчы тодма, тодма верай, малы уд бертӥське туэ. Бордоз уж паськыт музъем пӧлын, сюрес вӧлскоз уно вормонъёслы. Нош мар кулэ меда солы, чыртазь зарни кадь сюлэмлы, чыртоз уж. юан гуръёс. Туэ «Элькуновидение» пыриськисьёсты дунъяны луонлыкъёс паськытэсь вал. «Мынам Удмуртие» телеканалысь сяна, кырӟасьёсты адӟыны луиз «Удмуртия» телеканалысь, озьы ик интернет но радио пыр. Аксионын жюрилэн пуктэм баллъёсыз вӧзы ватсаськизы студиын ужась профессиональной жюрилэн дунъетъёсыз. Туннэ выльысь кылзомы на вормисьёслэсь кырӟанъёссэс, данъяломы, сӥлы каромы соосты, но нырысь вераськомы кӧня ке ортчем «Элькуновидение» сярысь, шекъёссэ, умой палъёссэ пусъёмы. Меӵак эфир бере туж трос жингыръясьёс вал, кин ке керетыса жингыртӥз, кин ке ченгешыса, шуом, кылзэ вераса, но тросгес туж шумпотэм кылъёссэс веразы. Интернетын но малпанъёссэс верасьёс ӧжыт ӧй вал, котькыӵе веранъёс вал, но ас чакланъёссэ, малпанъёссэ та пумысен вералоз Александр Бекузин рос-прос. Кылем арен ӵошатыса, туэ сыӵе огыр-бугыр вераськонъёс ӧй вал. Ачим паймисько, кызьы озьы луиз, оло, дыр ӧз на вуы, малы ке шуоно, кылем арын Ижкарын концерт йылпумъяськем бере кутскизы вал гожъяны, кинлэн кызьы, мыдлань дунъямын шуыса. Туэ гожъясьёс вал но, сыӵе ик трос ӧй вал. И кылем арын трос гожъямъёс пӧлысь кыксэ, куиньзэ, ньыльзэ шедьтыны луэ вал, кудӥз палэнысен дунъет сётэ, озьы-а. Туэ комментариос воксё ӧжыт бере, сыӵе дунъясез но рос-прос ӧжыт. Нош маргес гожъяло? Кӧня ке куатаськисьёс но вань, ӝожтӥськонъёс но вань. И шуо, печатламын вал, татчы поттэмын вал адямиослэн, куд-ог адямиослэн, куд-ог адямиослэсь нимъёссэс шараятэк гожъямъёссы. И со улы трос гожъяны кутскизы, кылсярысь, одӥг кырӟасез ӵошато вал Ваенгалэн творчествоеныз. Мултэс трос кылзӥське шуыса Ваенгаез, и соин ик кырӟанэз но, быдэстэмез но солы кельше шуыса. И кызьы валасько, татын эшъёсыз дурбасьто ни со кырӟасьлы, и пумит чурыт кылъёсын озьы верасько. Собере Менделеевскысь кырӟасьёс ӝожтӥсько вал. Тау-17. «Тау-17» триоысь огез ӝожтӥське вал, мар ке солы ӧз кельшы шуыса. Ну, татын ӝожтӥськон в основном ваньмыз одӥг луэ. Дунъясьёс шонертэм, шонертэм дунъяло шуыса. Трос ещё серемес гожъямъёс вал, комментариос Владимир Вахрушевлэн номерез ласянь. Нокин пумозяз уг тоды вал, кыӵе солэн номерез луоз, кыӵегес кырӟанэз луоз солэн шуыса, озьы. Сцена вылысен гинэ сое адӟим. Ну, кинлэн ке, оло, ӝожез но потэ со сыӵе серемес номерен, и, шуом, огшорыгес баллъёс люказ. Со берпуметӥ но ӧй вал, со шораз луиз, озьы-а. Ну, татын вераны кулэ, кутӥсько, маин со басьтӥз, аспӧртэмлыкеныз, дыр, мыным потэ. И татын трос озьы ик солы гожъяло. Шоккетӥз ке, шоккетӥз пе Вова, Евровидениез учке, дыр, малы ке пе шуоно, отын озьы ик сумбур нойгес. Кин аспӧртэмлыкогес номер дасяз, со ик дунъет басьтэ шуыса. Интернетын тазьы учконо ке, озьы ик пусъё Глазовысь Наталья Богдановалэсь номерзэ. Умой, чебер куараез шуыса, ну, кырӟанэз но умой. Видеоез учкыса верало, чебер пе куараез, умой кырӟа, но кылэм потэ вал эшшо чылкыт аудиовариантсэ. То есть кудӥз нимысьтыз дасямын, студиын гожтэмын. А тани тон нуись вал уга, кулиса сьӧрын вань артистъёсын тон адӟиськид, адӟид сцена вылын, кызьы кин выступать каре, а ачид кинэ быръысал, ачид кинлы дунъет сётысал? Сейчас. Тазьы синэз кыньыса ке учконо, куаразыя, крезьгурзыя мыным кельшиз Глазовлэн, кельшиз Павел Смирновлэн, кельшиз Шарканысь Александра Протопоповалэн. Ну, шуом, куиньзэ-витьсэ озьы вераны быгато на мон, воксё кудӥз вормись, вормисе мон ӧй потысал. Вот мынам нырысетӥ интые мон куинь муртэ потысал. Кыкетӥ интые куинь-ньыльзэ. Куинетӥяз озьыгес ик, вить-куатьсэ, кылсярысь. Туэ туж трос вал умой кырӟанъёс но гуръёс. «Устоез крезьгур» номинациын вормисе потӥз Воткакарысь Любовь Иванова. Ӟечкыласьком тӥледыз та вормонэн, и таиз «Италмас» кырӟанлы крезьгурды таӵе вормисе потӥз, таӵе данъямын шуыса. Тани диплом тӥледлы. Бадӟым тау. Тани чебер сяська, но сяська но дыр вал, но бордаз тани конверт. Кызьы кутоды уже та конвертэз, выль кырӟанлы-а, мукет сямен-а? Туж бадӟым тау, туж бадӟым тау. Пичи гуртлэн вӧзаз туж жильыртӥз шур дурын. Буй-буй ӝужа италмас, пачылме шуд гурмы. Буй-буй ӝужа италмас, пачылме шуд гурмы. Итай, итай, италмас кузя. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Тӥ солэсь тусвуйзэ уд быгаты вунэтыны, ненег но весь крес мугорзэн дӥсьты тон чиктыны. Ненег но весь крес мугорзэн дӥсьты тон чиктыны. Итай, итай, италмас кузя. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Дэреме дӥсяса, итай шур дуре мон пото, чебер сяськалы паймыса, кырӟанме мон мыто. Чебер сяськалы паймыса, кырӟанме мон мыто. Итай, итай, италмас кузя. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Ӵуж пиштӥсь будос вае асьмелы шумпотон, сое данъяса крезьгуръёс киужъёс кылдыто. Сое данъяса крезьгуръёс киужъёс кылдыто. Итай, итай, италмас кузя. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Итай, итай, италмас, итай, итай, италмас, сюлэме кыске бордаз. Любовь Александровна, италмас кадь пиштӥськоды, италмас кадь розаосты. Кыӵе мылкыдъёсты зэмзэ но тани учкиды, валады, тодӥды? Кыӵе мылкыдъёсты? Туж шумпотӥськом, туж шумпотӥськом, милемды пусйизы шуыса. Ми ӧм ик малпаллялэ вал потомы шуыса, но вормисе потомы шуыса ӧм малпаллялэ, но точно малпамы вал, кинлы ке но кельшомы шуыса. Кырӟанмы кельшоз шуыса. Та кырӟанды кӧнятӥез улонады? крезьгур? Кырӟанъёсы мынам трос ӧвӧл, мон со сярысь верай ини вал. Соос огшоры, вот, сюлмысь потэм кырӟанъёс, улон косэмъя, сюлэм косэмъя, нимысьтыз озьы уг гожъяськы. Дышетӥсьлэн ужез но сыӵе, дыр, мон малпасько, со. Кытын кырӟаса веран кулэ, дыр, пиналъёслы. Озьы, озьы, урокын но куддыръя кырӟано луэ. Тӥ кыӵе арлыдъем пиналъёсты дышетӥськоды? Мон пичи классъёсын дышетӥсько, туэ витетӥ, куатетӥ классъёсты сётӥзы на. Удмурт кылын. Удмурт кылын, нырысетӥ номеро школаын Вотка карын ужасько. Ужасько удмурт кылэз валасьтэм пиналъёсын, соин ик крезьгур но, кылбур но кутоно луэ, пиналъёс шудонъя, шудон пыр валэктыны выриськомы, пиналъёс туж кыстӥсько, тунсыкъясько. Арган кутӥськоды ке, уката шумпото, дыр. Арган кутӥсько ке, уката шумпото. Арганэн шудыны дышиды? Соос переменае но кыстӥсько, дорам кабинетэ пыро. Арганэн шудыны дышиды нимысьтыз дышетскыкуды, яке дышетӥсе, яке азьло? Ну, арганэн мон нырысь дышетски баянэн, собере уже арганэн, сюлэм куремъя тоже ачим. Школаын, крезьгуро школаын? Ӧвӧл, ӧвӧл, калыкысь потэм кырӟасьёс ми Ларисаен кыкнам ик, соин ик кыштак кышкасагес но пыриським та вожвылъяськонэ. Но туж бадӟым тау шуэме потэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлы Вотка карысь, кивалтӥсезлы Черыгова Валентина Максимовналы. Со бурдъяз милемыз, малы ке шуоно, ми туж ӵем пыриськиськом Вотка карысь ужрадъёсы, сцена вылын выступать кариськом, калык милемды туж зол пумита. Кырӟаськомы ми арганъягес. Вот тӥ тодӥськоды, дыр, Трофимов Сергей Семёновичез. О, ведь со шуэ: «Любовь Александровна, асьмеос кырӟалом арганъя, мед калык кырӟалозы фонограммая». И вот милям арганъя, соин ик калык яратэ милемыз. Озьы. И тазьы бен кырӟанмес фонограмма лэсьтӥмы, калык радъя мед луоз шуыса. А Ларисаен тӥ ӵем кырӟаськоды озьы? Ларисаен мон огнам уг потӥськы, ми кык куараен кырӟаськом бере, удмуртъёслэн сыӵе сямзы ук. Кыӵе ке но мед сюлме йӧтоз кырӟан. Ми кыкнамы ӵош озьы, ӵош. Тӥ Ларисаез косӥськоды-а, со ачиз? Косӥсько, но солэн мылкыдыз вань, но куддыръя со уггес ваньмылы но. Вот сыӵе проблема луэ. Дорады репетициос ортчытъяськоды, дыр? Озьы. Лариса мар ужа? А Лариса ужа воинской частьын, со тоже ачиз дышетӥсь. Но тани берло аръёсы ужа картэныз ӵош воинской частьын. Итаысь Италмас, Ита со шур ним шуыса. Шур, милям шурмы со. Отчы тӥ вуылӥды ке одӥг пол хоть, уд чидалэ вератэк но, кырӟатэк но, бӧрдытэк но, сыӵе чебер инты, тӥ. Со Шаркан ёрос, вот. Шаркан ёросын. Асьтэос тӥ Шаркан палъёсысь вордскемды, я ведь? Озьы, озьы. Байкей гуртысь мон. Отӥ бызе Ита. Отӥ бызе Ита, да. Кырӟакум одно ик тодам вайисько анаелэсь вордскем гуртсэ, солэн вордскем гуртэз тоже интыяськемын Ита шур вӧзын. И хотя кырӟанэ пӧрмиз мынам мукет гуртын, Итйыл со нимаське, а кырӟакум тодам вайисько анаелэсь гуртсэ, Малая Ита. Пичи дыръямы со весь нуллэ вал милемды ас гуртаз. Шарканъёс тау каризы-а со палъёсты данъянды понна? Ой, шарканъёс туж бадӟым тау каризы. Особенно тау кареме потэ мынам Софроновъёслы, Порозово гуртысь. Елена Валентиновналы но Александр Ивановичлы Софроновъёслы. Соос вообще ӟыгыръяло, чупало, шумпото, потому что одӥг арын, 15-тӥ арын ми пыриськимы вал гуртовидение, тӥ кылӥды, дыр, со сярысь, гуртовидение. Ми отын басьтӥмы нырысетӥ инты гуртэ сярысь кырӟанэнмы. Вот. Нош со аре Элькуновидение потыны малпанъёсты ӧз лыктэ-а? Малы ке кер потӥмгес ӧм, о. Озьы асьме кожа гинэ, о, кырӟанъёсмы Вотка карлэсь кыдёке потэмынэсь ӧвӧл ай. А тӥ ветлӥськоды вал ук азьвыл Элькуновидениосы но учкыны, о? Учкыны мон котькуд аре ветлӥсько. Сузэрелэн вордскем нуналыз соку луэ, 20-тӥ числосы, коньывуонэ, о, ми одно ик мынӥськом вань семьяенымы, сузэръёсынымы, апайёсынымы. Туж бадӟым тау шуэме потэ мынам сузэр апайёсылы. Соос мыным анай кадь пото, хотя ачим кемалась анай но, песянай но ни. Но всё равно мон соослэсь кылзӥськисько. Хоть одӥгзы ньыль сузэръёс пӧлысь верасалзы ке мыным, Люба, эн мыны, уд быгаты. Мон, конечно, ӧй мынысал. А соос ӝытӥзы мылкыдме: мынэ, мынэ, оскалтэ, тӥ ведь кырӟаськоды. Вот озьы. Туэ но соос вал. Вал, конечно, ваньзы пукизы залын. А азьвыл аръёсы ӧй вал-а сыӵе мылкыдды вот пыриськыны? Ну, кылем аре потыкумы, залысь потыкумы ик ваньмыз апайёсы шуизы: вот, пе, тыныд туннэ татын кырӟан кулэ вал ук. Тон одно ик вормысал, пе. Вуоно арын лыктоды-а «Элькуновидение»? Ой, мон Ларисалы шуисько: Лариса, одно ик мын, мон тыныд крезьгур но, кыл но гожто. Эн ми кышка. Табере ми ваньзэ тодӥськом ини. Ма отын, кызьы ма. Туэ нырысьсэ ми кышкаса ай потӥм но пеймыт залын, ми сое но ум тодылэ. Микрофон рос-прос включить каремын ӧвӧл. Бен, бен, вал проблемаос. Соиз но вал. Вал, вал. Кыӵе кырӟан гожтысалды ни таяз радэ? Таяз радын. Ну, мынам, шуисько ук, сыӵегес кырӟанъёсы. То анай, то атай, то гурт, то вордскем шаер, Италмас, вот сыӵеесьгес. Ну, малпанъёсы вань сыӵе анай сярысь, анай темалы. Ну, зэмзэ вераса, туж шумпотымон таӵе конкурсын сыӵе вот пӧртэм, пӧртэм чик кырӟанъёс чузъясько шуыса. А тӥ отын вот туэ кыӵе ке но вот анай кадь вал, зэм но, вот так дышетон но, кӧня ке визьнодан но, шуом, ведь куараосыз кылӥськизы кырӟанын, мон малпасько, пӧлаз со но туж кулэ шуыса. Кулэ дыр озьы. Конечно, мон арлыдо адями, ма пӧймон, отчы уг мыны, шуисько вал но. Ну. Туж зол ӝутӥзы милям вот Какарысь, Удмурт Кенешын ёзчиос, туж бадӟым тау кареме потэ школаысь дышетӥсьёсмылы, соос сыӵе тоже мылкыдмес ӝутӥзы, директормылы Глазырина Ирина Юрьевналы. Туж бадӟым тау. Озьы ик депутатмылы Вадим Сергеевич Исуповлы тау кареме потэ. И ваньмызлы, кин висиз ми понна, кин учкиз милемыз, ваньмызлы туж бадӟым тау. Арлыд сярысь верано ке, милям самой арлыдоезлы кӧня вал «Элькуновидение» пыриськисьмылы? 70-лэсь ортчем. 70-лэсь ортчемын вал. Анна Девятова Сарапулысь. Ну, мон со сярысь вераськи Светлана Николаевнаен, телефонэн лушкемак гинэ. Со шуиз, конечно, можно. Ӝутӥз мылкыдме. Милям 18 аресозь гинэ уг яра, собере хоть 150 аресозь луэ. Вот озьы ик шуиз Светлана Николаевна. Отын вӧлдэтэз ӧвӧл. Туж бадӟым тау луэ, соин ик тӥ арлыдды шоры эн учкелэ, гожъялэ но гожъялэ, пыриське но пыриське. Но кырӟалэ. Туж бадӟым тау. Кырӟан со узы шыдыр улонысь пырак. Мынам анае но кырӟась вал. Атае но гармошка кутоз вал. И хотя со бертӥз ожысь Палкиын, озьы кырӟанъёсты Палкиын шудэ вал. Вот мед шедьтозы тӥляд но кырӟанъёсты кылзӥсьёсыз, мед кинлы ке но сюлэмаз пыроз, озьы, конечно, озьы. Улон сюрес оло возьматоз. Тау. Тау, выль чебер кырӟанъёс сӥзиськом тӥледлы. Тау тӥледлы. Азьланьтӥськомы кузьмаськон но ӟечкылан программамес. Профессиональной жюри, уж удыслыко жюри, тужгес усто кылбур номинациын пусйиз Дэбес ёрос понна кырӟасьлэсь Ольга Перевозчиковалэсь «Палэзьпу юмшан» кылбурзэ. Ольга, сюлмысьтымы ӟечкыласькомы тӥледыз, тани та сяська. Тау бадӟым. Тани та диплом. Но тани та 500 манет, кудӥз тыныд кылбуръёс гожъяны эшшо но бадӟымесь бурдъёс сётоз. Ваньмыз выль чебересь кылбуръёс гожъян понна. Тау, тау бадӟым. Огшоры нунал, огшоры поръян, и тыра бызе улонмы азьлань. Сӥзьыллэн дырыз омырын юзмыт, борд палэзь пиштэ сюлэмлы шуныт. Огшоры нунал, огшоры поръян, курыт палэзез огшоры веръян. Милемыз утэ сьӧд куйлэсь ватэ, кезьыт тӧлъёсты ватыса. сяська кельтэ, огшоры малпан, огшоры порян. Палысьлэн дырыз, палысь пу юмшан, палысьлэн дырыз, сӥзьыллэн шӧмыз. Палысен ватскен кадь кужымлэн лулыз. Огшоры нунал, огшоры поръян, вамышъя артэ огшоры малпан. Со валан, гажан, шудбурез утчан. Палысьлэн шӧмыз, палысь пу юмшан. Огшоры нунал, огшоры поръян, курыт палысез огшоры верян. Чебер дуннеез сюлэмын валан, улонлэн шӧмыз, палысь пу юмшан. Огшоры малпан, огшоры поръян, палысьлэн дырыз, палысь пу юмшан, палысьлэн дырыз, сӥзьыллэн шӧмыз, палысен ватскен кадь кужымлэн лулыз. Огшоры малпан, огшоры малпан, огшоры поръян, палысьлэн дырыз, палысь пу юмшан, палысьлэн дырыз, сӥзьыллэн шӧмыз, палысен ватскен кадь кужымлэн лулыз, лулыз, лулыз. Ольга, мылкыдъёсыд али но бугырско кадь-а адӟиське? Озьы. Ну, кыӵе мар шумпотон со? Ну, маин сое, та шумпотонэз, маин шумпотонэн ӵошатыны луэ? Кыӵе праздникен? Кыӵе праздникен? Вордӥськем нуналэн. Мон вордӥськи туннэ кылбурчи шуыса. Мон ноку но ӧй малпалля, асме весь малпасько крезьгурчи шуыса. Та дырозь ӧд гожъялля кылбур? Гожъялляй, но мон, мар со, кылбур-а, мар-а шуод. Просто малпанъёсы вал рифмая. Ас поннад гожъялляд? Ас поннам. Сюлэм куремъя? Сюлэм куремъя гожтӥсько вал, мар йырам лыктэ, ноку но ӧй малпалля. Мынам кылбуре сыӵе дуно дунъет басьтоз шуыса. Крезьгурлы тынад нимысьтыз дышетскемед вань, нош кылбураны ӧвӧл? Ӧвӧл. Дышетӥз, наверно, именно тани, шуом, фольклорен выронэ. Малпанъёс, кызьы отын, кызьы пӧрмыто кылъёс кырӟакузы, шуом, кырӟанъёс, калык кырӟанъёс, собере трос пӧртэм кырӟанъёсыз кырӟаса, кылдэ ни кыӵе ке но, мар ке но, йырын но аслад. Фольклор тынад удысэд, ужан удысэд шуиськод но, сцена вылэ потӥд, син азям пуксиз француз кырӟась Эдит Пиаф. Зэмзэ ке, фольклор, удмурт фольклор нокызьы но ӧз кылды син азям. Яра ма Эдит Пиаф, Елена Ваенгаен но ӵошатӥзы ни сое, ведь. Мирей Матье. Ага. Вот трос пӧртэм, трос пӧртэм, кинлы ке но. Мон малпамея, со сыӵе тембрен шудон. Со куараен. Куараен шудон, пӧрмытӥз сыӵе кыӵе ке но образ. Но, шуом, крезьгурезъя но со сыӵе образ кылдытэ. Кылдытэ, озьы. А куре сыӵе образ. Куре сыӵе образ. Соингес но мынам озьыгес пӧрмиз кырӟаны но. А кызьы тӥни та кырӟан кылдӥз, туж тунсыко со. Огшоры нунал, огшоры поръян, огшоры палэзь. Нош тӥ уд малпаськиське-а, озьы ветлӥськоды, огшоры малпаськыса уд ветлӥське шат? Туж валасько, туж валасько. А мон маке весь бызьылыса гинэ малпаськи, вообще дыр ӧвӧл. Вот озьы малпаськыса, котьку нунал малпаськод ук, мар кароно вообще улон сярысь, кыӵе улон та, малы, кыӵе шуомо вообще улон. И мынам кылдӥз удмурт нылкышно палэзьпу кадь шуыса. Со и оберегает, шуом, со и исцеляет, со и утэ но, йӧнатэ но, и со чебер но. Со чебер но. Чырс но луэ куд-ог дыръя, куд-ог дыръя ческыт. Улон ук со. Куддыръя ческыт, куддыръя. И палэзьын ватэмын кадь гужемлэн лулыз, мыным потэ озьы. А эшшо тани философия. О, со философия борды мае ватсасал на, палэзен ӵошатоно ке, со кынмам бере ческыт луэ ук. Озьы. Кышномуртэз кыӵе ке секыт югдуре шедьылыны кулэ-а, мар-а, со мед небӟоз. Кынмыны кулэ-а, мар-а. Вот соиз котькудӥз меда ачиз малпалоз ни, Ну, зэм но, улон эскеронъёс пыр поттэ ке, адями тросгес валаны, тросгес шӧдыны кутске дыр. Кыдатэ, кыдатэ. Особенно удмурт нылкышно. Будэ кышномурт ведь арлыдызъя чебергес луэ. Лулыныз. Лулыныз но, мугорыныз но. Удмурт нылкышно философия кылдытӥське али. Туж мур философиез, туж мур кырӟанлэн куараен шудэм, но ваньзэ пусйизы ук жюриос татын пукыкузы, крезьгурчиос но, кылбурчиос но дунъязы. Мон прям меӵак эфирез учкыкум, прямо синкылиозь. Именно жюрилэн вердиктэз синкылиме поттӥзы. Валась адямиос дунъязы тазьы шуыса. Озьы. Ну, тӥ зэм но, вот, «Йылпумъян люкетлы» нимаз лэсьтоно ке, ведь лыдъян-чотан. Ольга Перевозчикова вормись. Луэ. Финал люкетын, луысал. Ну, жюрилэн малпамезъя. Ну, вот, кык, шуом, люкетъёсты, кык йылпумъян лэсьтоно ке, котькудӥзлы нимаз. Профессиональный адями бере, мыным со самой бадӟым дунъет, тросэз гожъяло, СМС ыстыло, и мыным со самой бадӟым дунъетэз дыр. Мыным тунсыко, тон астэ шедьтӥд ни, тон тани компаниын но кырӟаськод калык кырӟанъёсты, пиналъёсын но ужаськод. Малы тыныд кулэ на вал «Элькуновидение»? Мон понна со астэ эскерон егит кырӟасьёс понна кадь. Мон сое озьы адӟисько. Этот, вераме потӥз дыр, аслам кырӟанъёсы мынам тоже вань шуыса. Вот, крезьгурчи но луисько шуыса, кылбур но гожъяны, тани шуом, пӧрмытӥськем. Возьматыны быгатоно вань быгатонлыктэ, пока улӥськод. И сыӵе со возможность луэ астэ котькыӵе ӧрын мукет сямен утчаны, шедьтыны, шараяны, пӧрмытод-а, уд-а. Вот это именно ас бордад ужан. Мукетъёсыныз ӵошатыса, кыӵе мон, ну ведь, учкыны. Ну, может, ӵошатыса, но мон малпасько, мон асме али пыртӥ кыӵе ке медные трубы шуыса, огоньын. Со конкурсъёс луыны кулэ, малы ке шуоно фольклорен выриськод, отын мукет ӧр, абсолютно мукет ӧр, со фестивальной пӧрма, а астэ кыӵе ке но будэм потэ ук. Удмурт шансон, шуиськом, табере асьмеос усьтӥське кырӟасен Ольга Перевозчиковаен ӵош. Ноку но ӧй малпалля шансонэ вуоз. А мар шансон, со сыӵе ик калык творчество, учконо ке, туж философской кырӟанъёс, озьы. Ну, и сэре шансон но котькыӵе луыны быгатэ, котькыӵе ӧрын кадь ик, вылӥ ӟечлыко но, огшоры. Ӝӧк сьӧрын кырӟан. Тазэ ӝӧк, яке ӝӧк вылын кырӟан. Тазэ ӝӧк сьӧрын уд кырӟа. Малы, кырӟалод но дыр? Огшоры палэзь. О, пукыса, тон кырӟалод, а вот ми кырӟалод. Ми кылзӥськом. Туж бадӟым тау, Ольга. Выль вормонъёс, ми шумпотӥськом тон понна. Ӟечкыласьком. И выль чебер кырӟанъёс таӵе. Тау бадӟым. Азьланьтӥськомы ӟечкылан кузьмаськон программамес. Дыр вуиз СМС куараосъя вормисез тодыны. 2300 пала СМС куараос вуизы тӥлесьтыд, гажано учкисьёсмы, но ваньзэсты ми возьматыны быгатомы-а, ум-а, ум тодӥськы, но куиньзэ одно ик али тӥ азе поттомы таблицаен. Ну вот, тани режиссёрмы сётэ асьмелы возьматэ таблицаез, тӥ адӟиськоды, татысь валаны луэ куинь азьветлӥсьёсты, тани соос. Куинетӥ интые потӥз Кез ёрос, Сергей Ефремов, кыкетӥ интыын Вавож ёрос, «Валан» ансамбль, но нырысетӥ интые потӥз Шаркан ёрос, Александра Протопопова понна куаразэс сётом. Тужгес трос. Туннэ ми дорын куноын телеучкисьёслэсь тужгес трос СМС куараоссэс люкам кырӟась, Шарканысь Александра Протопопова. Эшшо одӥгез вормисьмы, ӟечкыласьком, Саша. Тау туж бадӟым. Ми сяна Сашаез ӟечкыланы лыктӥз Ижкарысь «Шкап» компаниялэн кивалтӥсез Николай Санников. Здравствуйте. Здравствуйте. Вам слово. Я очень рад от всего сердца, всей души поздравить, Александра, вас с победой в СМС-голосовании. Я уверен, что дальше вы сможете точно победить. И, конечно, от нашей компании, да, хороший презент. Во-первых, это вот эти красивые цветочки, диплом об участии, о победе. И от нашей компании, от нашей фабрики, которая является самой крупной фабрикой, мебельной фабрикой в Удмуртской Республике, вся наша продукция сделана в Удмуртии, сделана с душой. Хочу, чтобы наша мебель вас радовала. Вот этот сертификат в подарок вам. Поздравляю. Спасибо. Спасибо. Тон сяська ке сордад мыным, мед луысал со лулолэсь луло. Ӟечкысал ни не киосыным, шӧдысал со пусо туж дуно. Тон сурда, тон сурда, мед пиштоз со мынам сюлэмам. Тон сурда, тон сурда, мед шунтоз со быдэс улонам. Мед шунтоз со быдэс улонам. Тон сурда, тон сурда, мед пиштоз со мынам сюлэмам. Тон сурда, тон сурда, мед шунтоз со быдэс улонам. Мед шунтоз со быдэс улонам. Тон сыӵе сяська ке суредад, пеймыт уй но луоз югытгес. Нош учкы ке со суред монэ, синучкон кадь усьтоз тусбуйме. Саша, вот сюлмысь ӟечкыласьком тонэ, зэм но туж чебер кырӟад, чебер дэремед вал тынад, о ведь. Ачиз но чебер. Ачид но чебер, егит. Тау, туж бадӟым. Тани та вормонэд тыныд тырмыт-а, яке валтӥсь вормон сярысь малпан вал? Ой, тырмыт, дыр. Тырмыт-а? Да. Ага. А кин куаразэ сётӥз тон понна, кызьы малпаськод? Вань Шарканэ, дуно Шарканэ, дыр, мынам. Ну, мыным потэ, отын трос, ну, кызьы шуо, кулуарах шуо, вераськонъёс вал, туж кельшиз кырӟанэд шуса, кельшиз адямиослы кырӟанэд. Кырӟамед но, кырӟанэд но. Образэз но. Ваньмыз зэм но тупаз, образэз но. Ненег образэз. Куараез, ачиз ненег, дэремез, ну, чебер суредъёс отын вал ведь. Ну, куараеныз шудыны быгатон. Ну, мыным тунсыко потӥз, вот кыӵе ке но вал-а тӥляд калыкез люкаса кызьы ке учкон, телеэфирез, ӵошен куара сётон. Кытын тон учкид телеверсиез? Учки гуртын. Семьяен? Семьяен, о. Ага. Мон вообще вал концертын. Ӝог-ӝог сэре гуртам васьки, учки. Ну, два номера, дыр, до меня было. Вот, успела. Ага, сэре. Ага. Ну, куке куараос сётъян кутскизы, куке тодӥд, тон нырысь шуса, кыӵе вал тынад сюлэм, кӧня балл вал сюлэм жугиськемед? Дырекъяз-а? Ой, тэтчаз туж зол сюлэмы. Ӧд бӧрды-а? Бӧрдӥ кӧня ке. Шумпотэмен, а? Кӧня ке бӧрдӥ. Яке ӝожомыса, малы вормисе сюрысь шуса. А кин нырысь ик, самый, кин нырысь ик чупаз ӟечкыласа? Куинь юан сётӥм ни. Ваньзэ тодэм потэ ук. Ну, чупаз бен. Ми с молодым человеком учким дома. Сэре маме звонитӥз бен мыным, что учкиськод-а, уд-а шуса. Учкисько пе, тубы ин гуртам. Успела я бен пе. Сэре звонитэ ин. По радио пе шуизы то, что первое место пе тынад. А мон учкисько то, что ӧз вералэ на ведь. А, отын ӧжыт. О-о. Дырыз. О-о, вошъяськиз. Вошъяськиз. И мон даже ма вераны но вунэтӥ. Вакомид. О-о. Ага. Нош кытын тон дышетскид кырӟаны? Вот тынад нимыд тросэз учкисьёс понна, озьы ик ми понна но ведь выль вал. Шаркан ёросын тонэ тодо дыр? Тодо, Шаркан ёросын, районный дом культуры ветлӥ, отын 14 ар дышетски. Крезьгурлы? О-о. А, кырӟаны. Кырӟаны, о-о. Шӧдӥське со дышетскемын шуса. Сэре город Чайковский музыкальное училище, хоровое дирижирование мынам. Отын но дышетски. А ужаськоды культура удысын? Ужасько школаын. Крезьгуръя дышетӥсь? Дышетӥсь, о. Шарканын черкогуртын улӥськоды ведь, ёрос центрын? О, Кыкваын улӥсько али. А нош концертэ вал асьтэос тӥ кырӟады яке учкыны ветлӥды? Концертъёсы пыриськиськоды-а кырӟась сямен? Ачим кырӟай. Ӵем ӧтьяло? Ӧтьяло, ага, ӵем. Вань бадӟым, вань бадӟым концерт. Чайковский но. Ага. Коть кытчы. Табере эшшо но ӵемгес ӧтчалозы дыр, о. Бен малпасько озьы, о. А аслад гожъямед ӧвӧл кырӟанъёс-а? Пока ӧвӧл. А кыӵегес кырӟанъёсты яратӥськод тон? Мар тыныд матынгес, вот тани кыӵе быдэстӥд Хохряковалэсь, Татьяналэсь кырӟанзэ? Вот ненег дыр кыӵе ке таӵе лирический. Сюлмысь потӥсь кырӟан. О-о. Лӧйкыт. Да. Лубӟись. Романсъёс дыр. Мыным сыӵе тунсыко вал: «Тон суреда» шуса кырӟаз, кырӟаз но, сэре играос вал ук. «Мон тонэ суредай» шуса чырко кутскиз. Тунсыко пӧрмиз. «Мон тонэ суредай, тыныд суредай». Но конкурсъёсы пыриськылӥськод-а, та нырысетӥ вормон-а тынад, яке одӥгез тросэз пӧлысь-а? Озьы шуом дыр, тросэз пӧлысь одӥгез. Кыӵе конкурсъёсы пыриськылӥды ни? С ансамблем, когда Чайковском дышетски ке, международный конкурс отын вал, город Москва, но огнам ӧй кырӟа. Вот ансамблем кырӟамы. Отын тоже лауреат первой степени луиз милям. Калык куспо конкурс. Сэре Ижевскын кырӟасько. туж ӵем конкурсын. Концертъёсын? Конкурсын. Концертъёсын но. Кыӵе конкурсъёс со? «Роза мира» конкурс вал, сэре и даже уг тодӥськы ни. Пӧртэм. Пӧртэм конкурс. Кыӵе пӧртэмлыкез? Главное, конкурс. «Элькуновидение» со, мукет конкурс. Конкурс возьматӥз ассэ. Кузьым басьтӥз. Лауреат но луылӥды, лауреат. Нырысен трос. Лауреат. Огнады кырӟаса. Ну, таиз вормон шунтыя сюлэмдэ? Да, туж шунтэ. Мукетъёсызлэсь висъяське? Висъяське. Маин? Тӥ понна. Маиныз дуно таиз вормонды? Ну, в первую очередь, шуом озьы, то, что кырӟан специально для меня кадь гожтэмын. Таиз на. И вот я говорю, песню переживаю кадь вот каждый раз по-новому, и со сюлэмам ини. И собере калык быръиз ук, вот соиз но, мон малпасько, дуно дыр. Дуно. Туж дуно. Одӥг ужпум со жюри, аслаз мерттэтъёсыз, нош калыклэн сюлмаз пырыны кулэ, со куарадэ мед сётоз шуса, ведь. Ну, туж тау, конечно, бадӟым шуэме потэ Татьяна Аркадьевналы. Хохрякова. Авторедлы. Авторлы, со чебер кырӟанэз понна. А удмурт концертъёсы ӵем пыриськылӥськод-а? Шӧдӥське, тон удмурт кылын шугъяськиськодгес шуыса, вераськыны. Ну, уг дыр. Таиз нырысетӥез, озьы шуом. Ну, табере удмурт репертуаред, мон малпасько, узырмоз одно ик. Малпасько озьы, что узырмоз. Сэре вераны малпанъёссэ но дӥсьтысагес вералоз, а то верамез потэ но, кыл уг шедьты шуса, лэся, возьдаське. Да. Озьы, шӧдӥське. Нош кулиса сьӧрын зол-а дырекъяд, куалекъяд, яке сыӵе астэ кырӟанэд кельше бере сюлмад, аслыд ачид оскыса сцена вылэ потӥд? Солэн чебер дэремез дырекъяны ӧз сёты дыр. Волнение вал. Кызьы без волнения? Ну, туж зол бен, так скажем, не волновалась. Вот когда на сцену потӥ ини ке, соку. Аслыз интыям шедиз шуса, ведь. Шедиз Диснейысь принцессаосты со мыным син азям пуксиз ведь. Туж Барби. Ӧвӧл Барби, ӧвӧл, Дисней принцессаос дыр, выжыкылысь. А кин конкурентэд вал тынад аслад адӟемедъя, учкемедъя? Кинлэн сыӵе ик дэремез вал? Кинлэсь золгес кышкад, та тросгес куара люкалоз шуыса? Игра ёрос. Сарапул ёрос, вот Паша Смирнов. Ну, Пургаос? Пургаос дыр. Ну, Вавожъёс ӧжыт гинэ ӧз сутэ тонэ. Вавожъёслэн трос вал куаразы, озьы ик туж шумпотымон соос понна. Ну, мыным яраз тоже Глазов кар. Туж чебер кырӟан. Озьы ик образэз тӥледын маин ке но матын, но ведь удмурт дӥсен ке но, вот сыӵе ик, ненег. Чебер куараё. Глазов мынам но сюлэмам. Сюлмам ведь. Туж бадӟым тау, Саша, пыриськемед понна. Нырысьсэ ик, шуиськод, удмурт конкурсъёсы пыриськид, табере удмурт концертъёсы милемын но, оло, куинь Светъёсын но. Кырӟалом. Кырӟалом ӵошен но. Тау мар сӥзьысалыд учкисьёсмылы но. Аслыд. Милемлы но, аслыд но. Оло, милемлы но. Ӵем-ӵем вот, чтобы озьы концерт мед луоз. Чтобы больше участников мед луоз. Чтобы не боялись, люди шли, мед кырӟалозы. Чебер кырӟан мед гожтозы. Тӥледлы но сӥзиськом азьланяз но милям конкурсъёсамы пыриськылыны, чебер куарадэс ӵемгес возьматыны удмурт учкисьлы удмурт кырӟанъёсын. Тау туж бадӟым. Табере сюрес лёгиды. Шӧдскымон, юн, кужмо мед чузъяськоз куарады удмурт кырӟан удысын. Удысын. Тау. конкурсамы пыриськем валтӥсь вормисен пумиськеммылэсь азьло кӧня ке вераськеммы потэ тӥни таяз радэ ортчытэм вожвылъяськонмылэн аспӧртэмлыкъёсыз сярысь, озьы ведь, нылъёс? Озьы, зэм но, кызьы тодӥськоды, таяз арын вормисез быръёнэ, валтӥсь вормисез быръёнэ пыриськиз профессиональной, уж удыслыко, шуиськомы, жюри меӵак эфирын. Уж удыслыко жюрилэсь гинэ баллъёссэс, дунъетъёссэс лыдэ басьтысалмы ке, вормисе потысал Дэбес ёрос понна кырӟам Ольга Перевозчикова. Но асьмелы лыдэ басьтытэк ӧвӧл Аксионын нимысьтыз быръем адямиосын дунъям, сётэм баллъёсты, отын крезьгурлы нимысьтыз дышетскымтэ адямиос но вал, ну, ёрос понна куаразэс сётӥсьёс. Кыӵе ёрос кинлы оскиз, соосты ик келязы. Озьы, озьы. Вот соин ик йылпумъянъёсмы мукетэсь. Озьы нырысетӥ луиз Сарапул ёрос понна кырӟась Павел Смирнов. Аксионын со ёросъёсысь но каръёсысь ыстэм жюрилэсь 96 баллзэ люказ, нырысетӥ интые ӝутӥськиз вал соку ик ини, о ведь. Нош меӵак эфирын йылпумъян люкетын профессиональной жюри солы эшшо баллъёс ватсаз на, озьы Пашалэн дунъетэз, шуом, будӥз 114 баллозь. Куать куаралы азьпалтӥз со бӧрсяз кылем кырӟасьёсты. А бӧрсяз кылем кырӟасьёс куинез потӥз кыкетӥ интые. Тӥни таӵеез ӧй на вал кадь-а? Туж тунсыко югдур вал, зэм. 98 куараен куинь кырӟасьёс, пыриськисьёс луизы кыкетӥ интыын. Ну, со возьматэ ук конкурс сыӵе ӟырдыт вал. Ӟырдыт но и ӟечлыкезъя вылӥын вал туэ шуыса. Озьы ведь? Озьы. Ну, 40 сюрс манет вань вормисьёслы сётыны ум быгатӥське, одӥг муртлы гинэ сётӥське, валтӥсь вормисьлы. Удмурт Кенеш сое висъя. Валтӥсь призэз, кызьы шуиськом, со кошкоз Сарапул ёросэ, ну, уз кошкы, сое киысь-киысь сётомы татын студиын Павел Смирновлы. Но солэсь азьло ойдолэ палсин мыныке но учком, кызьы эшъёсыз, ужысьтыз эшъёсыз ӟечкылазы Павелэз вормонэныз. Поздравляем! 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 Всё, давай, иди обниматься будем. Можно уходить. Как мы болели, Паша, за тебя! Давай, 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 давай. Чё, с тобой обниматься, что ли? Молодец, Пашка, я в тебя верю. Троекратное ура! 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 Все к столу, пожалуйста, Саша. Можно я потом? Сергей Фёдорович, да, давайте. Начинай, режь. А когда ты, Паша, больше волновался, когда пел или когда смотрел? Когда смотрел, больше волновался. Потому что когда поёшь, там же, там себя не слышишь, себя со стороны не видишь. А тут, когда видишь уже со стороны, волнение больше, потому что понимаешь, вот тут косяк, тут ошибка, тут неправильно, там не то, что хотел. Поэтому от волнения на сцене там выключаешься во время исполнения песни. А просмотров в виде ролика Пашиного около 3000 в Одноклассниках. Чего? А, да. Паша Смирнов работает у нас режиссёром отдела организации зрелищных мероприятий. Знаем мы его давно. Он у нас проработал 5 лет, потом на 2 года сбегал в Шарканский район и вот, наконец, вернулся снова. Мы за его творчеством наблюдали давно. Он начал писать песни именно у нас здесь, когда работал. И это единственный специалист в отрасли культура, который владеет удмуртским языком, который не просто понимает, он говорит и поёт, и общается на удмуртском языке. Для нас это очень важно, потому что у нас таких специалистов больше нет. И мы были счастливы, когда Паша написал первую песню свою в 15-м году. Мы за него болели, хотя он выступал за Шарканский район. Мы следили за ним и в прошлом году, в 16-м. И вот, наконец, в 17-м году Паша выступает за Сарапульский район с такой замечательной песней. Он принёс нам столько радости, заряд положительной энергии, и не только для управления культуры, но и в целом для Сарапульского района. И мы очень радовались за победу Паши, переживали, конечно же, держали кулачки. И сегодня вот рассказываю на планёрке с гордостью, просто с воодушевлением за Павла, за его победу. Мы болели всем поселением за Павла. Конечно, Сарапульский район болел, и своим маленьким поселением мы болели за Павла. Собрались у одной женщины, у неё вот только телевидение ловит. И она настряпала перепечи, и мы все дружно смотрели финал конкурса и дружно болели за всех участников, но больше всего, конечно же, за нашего Павла. В целом, вообще по конкурсу обсуждали, что уровень участников вырос, намного вырос, потому что мы каждый год стараемся выезжать на Элькуновидение, ну, общей нашей компании, вот, и болеем за все конкурсы, но в этом году было более высокий уровень конкурсантов, поэтому было очень приятно. Ну, в целом просто находиться в приятной компании за просмотром приятного конкурса. Нош али милям студиямы ачиз «Элькуновидение 2017» конкурсын вормись Павел Смирнов, Сарапул понна кырӟась. Ӟечбуресь, Павел. Ӟечбуресь. Сюлмысьтымы ӟечкыласьком та бадӟым вормонэныды. Валтӥсь призэз сётоз Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Витальевна Ишматова. Тӥледлы кыл. Мон вань сюлмысьтым, озьы шуыны луоз дыр, вань удмурт калыклэн нимыныз ӟечкыласько тӥледыз таӵе чебер вормонэныды, чебер кырӟанэныды, и малпасько, со чузъяськоз котькуд ӵукна но, котькуд ӝыт но, учыос чырдозы ми понна, а милям радиомы пыр. Ӟечкыласько, сӥзисько тӥледлы азьланяз но выль но выль вормонъёс. Туж шумпотӥсько тӥ понна. Тау. Чырдоз учыр ӵукна вожвылъёс вылын, пыжоз анай ческыт нянь гур пушкын. Пинал куара горше эректоз, пересь сюлэм лушкем бӧрдоз, чырдоз учыр мӧзмыт гуръёс. Пинал куара горше эректоз, пересь сюлэм лушкем бӧрдоз, чырдоз учыр дырто аръёс. Чырдоз учыр улон азьлань мыноз, пинал будоз, нырысь вамыш лэсьтоз. Атай кияз тӥрлык поноз, анай сюлэм нош буйгатоз, чырдоз учыр шудо гуръёс. Атай кияз тӥрлык поноз, анай сюлэм нош буйгатоз, чырдоз учыр шудо гуръёс. Чырдоз учыр паськыт музъем вылын, сюрес вылыскоз уно вормонъёслы. Нош мар кулэ меда солы, чырдазь зарни кадь сюлэмлы, чырдоз учыр сюан гуръёс. Нош мар кулэ меда солы, чырдазь зарни кадь сюлэмлы, чырдоз учыр сюан гуръёс. Чырдоз учыр ӵукна вожвылъёс вылын, пыжоз анай ческыт нянь гур пушкын. Пинал куара горше эректоз, пересь сюлэм лушкем бӧрдоз, чырдоз учыр улон гуръёс. Пинал куара горше эректоз, пересь сюлэм лушкем бӧрдоз, чырдоз учыр улон гуръёс, чырдоз учыр дырто аръёс. Павел, ну, мар-о, тӥляд нырысетӥе вормонды ӧвӧл ни, дышиды ни дыр вормылыны? Тодӥськоды ни дыр вал, вормисе потоды шуыса? Вормисе пото шуыса уг тодӥськы вал, малы ке шуоно, таиз кырӟан всё равно гольык кырӟан вал на. Куке мон конкурсэ потӥ, сцена вылэ потӥ, со, если шонерзэ верано ке, со гольык на вал, дась ӧй на вал быдэсак. Ыль. Ыль вал на, ага. Вот. Мем шӧдэ. Ну, малы ке шуоно, со кырӟанэз берпуметӥ нуналаз ми воштӥм. Мукет луыны кулэ вал. Мукет луыны кулэ вал. А малы сыӵе шуак воштон малпады? Ну, таиз кырӟан со вордӥськиз кык нунал куспын ачиз. Вот. Толик Эркишев юрттӥз гожтыны со кырӟанлы аранжировка, тоже ӧжыт дыр куспын, мон солы жингыртӥ, вераським, быгатод-а гожтыны, вуттод-а уд-а шуса. Со малпаськиз, малпаськиз, ойдо пе гожтом. Вот. Гожтӥм, пӧрмиз, мыным кельшиз, ну и воштӥм кырӟанэз. А соиз вормон доры вордскыны дыр тӥз ни, о. А соиз кырӟанэд мар сярысь вал? Соиз, озьы ик выль кырӟан со вал? Со тоже выль кырӟан, али ми соиз кырӟан вылын Антон Васильевен ужаськом, со Ольга Перевозчиковалэн братэз. Луэ, соин али ми кык кырӟан вылын ужаськом. Вот. Ӝоген со кык кырӟан потоз, дась луоз, чузъяськоз, малпасько. Милям радио пыр но. Радио пыр. А кызьы, кытысен пумитад иворез, кытын учкид телевизорез ньылетӥ шуркынмонэ, Паша? Ну, мон соку вал Шарканын, Шарканэ лыктӥ. Мынам ньылетӥ шуркынмонэ вал аслам мероприятие ещё. Мон Шарканын, яке ӧвӧл, Сарапулын? Сарапулын. Ага. Мон отын соин уи и дыртыса кошки Шарканэ маме доры. Вот. Отын ми учким, отын пумитам. Ага. Отын тодӥм. Ну, сюлмыд тэтчаз, дырекъяз? Нырысь вал учкыкум туж зол сюлмаськи. А куке веразы вормиз шуса. Озьы ик кулэ кадь вал. Мон сое ӧйгес вала, мынам кузпалы тэтчан шумпотыса кутскиз. Ага. Мон кутскисько, ворме-а, ӧй ворма шуса. Нош анаед кызьы учкиз? Со туж шумпотӥз, солы кельшиз. А вот мыным котьку тунсыко, кызьы вордӥське кырӟан, кык нунал куспын шуиськод, вот кытысь ке но сыӵе мур образъёс, мыным малы ке но калык кырӟан син азям пуксиз, ведь пель сьӧрам кылӥськиз. И тросэз пусйизы, ӧнерчиос но, жюри но, удмурт шӧмо шуыса. Нырысь валысь учкыса воксё удмурт ӧвӧл кадь но. А тужгес но вот удмурт шӧмыз шӧдӥськиз шуизы, син азям кырӟанэдлы. Вашкала дауръёс син азям султӥзы. Мон, кызьы шуом, специально тазьы уг пукиськы, кырӟан малпало и гожто шуса. Сюлэмам лыктэ, йырам мар ке лыктэ ке, мон сое гожтӥсько. А таиз, ну, уг быгаты валэктыны, кызьы со пӧрмиз, лыктӥз, лыктӥз. Но вань отын туж трос удмурт шӧмъёсыз, удмурт калык кырӟанлэн шӧмыз, малы ке шуоно, мыным аслым удмурт калык кырӟан кельше. Мынам атае туж трос удмурт калык кырӟанъёс кырӟа вал. И соин ик отысь но, татысь но вань шӧмъёсыз. Пыӵамын ини, а? Пыӵамын ини, а. Ну и, конечно, кырӟан гожтыку потэ, мед со калыке кошкоз шуса, калыке мед кылёз шуса. И куке со калыке кошкиз ке, калыкын кылиз ке, мынэсьтым нимме вунэтӥзы ке но, со умой, номыр ик ӧвӧл, кышкыт ӧвӧл со понна. Со туж бадӟым кузьым, куке кырӟан калыке кошкоз. Вот. Дунъет, тужгес бадӟым дунъет, о. Аслыз кароз ведь. Аслаз кырӟанэз кадь кырӟалоз, а. А Татьяна Витальевна, тани зэмзэ но, ӵемысь милемыз но пукыло, Удмурт Кенешез но пукыло дыр, удмурт шӧмо ыше шуыса. Тани таяз вожвылъяськонын вал-а удмурт шӧмо кырӟанъёс? Трос-а соос вал? Мон озьы шуысал, мон туннэ, туэ ӵошатскон понна туж шумпотӥсько. Малы ке шуоно, со вал туж разножанровый, туж со вал пӧртэм. И вот даже быдэс концертэз учкыса, берам пукисьёс но быриз ни-а, мар-а шуса, то есть жадён чик но ӧз кылды. Котькудӥз малпаз образзэ, котькудӥз малпаз, кызьы со кырӟанэз кылзӥсь доры вайыны, о ведь, нуыны. Но вот Павел доры берытскыса, нырысетӥ кырӟанзэ туж умой тодӥськом, о ведь, кызьы кырӟазы вал, со али но пель сьӧрам, кыӵе ке сыӵе основательный кырӟан. И таиз но чырдозучи, мон, удмурт шӧмо-а, ӧвӧл-а, мон вот сое вераны уг быгатӥськы, мон сюлэм пыр лэзисько, куке образъёс кылдо вашкала, кызьы вот Светлана вераз ини, песянае, песятае син азям пуксизы, анайме тодам вайи. То есть сомында образъёс, хотя со сцена вылын воксё мукет адӟиськиз ачиз, о ведь, вашкала воргорон кадь ӧвӧл, тушъёстэк потӥз. Но гын шляпатэк потӥз, но со дыре ик кылдытыны быгатӥз быдэсак историысь, наверно, сыӵе вакытэз. И малпаськом, вот со улон кызьы берга, вань улон берганэз син азямы котьку кудмы пуктӥм, дыр, соин но сыӵе ӟырдыт кичабонъёсын пумитазы Павеллэсь кырӟанзэ. И туж шумпотӥсько, милям со кырӟанъёсмы вӧлмо шуыса, именно куддыръя ведь кырӟась кельше, а кырӟанэз, может быть, сокем тупасез ӧвӧл. Туала арын, туэ арын со кызьы ке малпамын вал. Одӥг но кырӟанэз, вот озьы вераны уг быгатӥськы, ну, вань, дыр, одӥг-кыкез. Одӥг-кыкез. Да, но котькудзэ пусйыны луэ, что тӥни та кырӟан, со чебер, аспӧртэмлыко, удмурт сямыз но вань, но самое главное, пуштросо. Тӥ арлы быдэ рос-прос сыӵе анализ лэсьтӥськоды вал котькуд кырӟанлы, котькуд кырӟасьлы, ой, ведь туэ шӧдӥське, дырды уггес тырмы, тӥ Кун Кенешын ужаськоды, комиссиен кивалтӥськоды, яке возьмано ик на. И вал-а тӥляд вот, ну, нимысьтыз пусйымон тӥ понна, синмаськымон? Ну, мон валасько, озьы анализ лэсьтэменым, озьы ик тоже тушмонъёс но кылдо, дыр, эшъёс но. Но кудогез вазиськылӥзы, али ведь интернет пыр вераськиськом, герӟаськиськом адямиосын. Кинлы тунсыко вал, соос вазьылӥськизы, мон соослы гожъяй аслэсьтым мылкыдме. Но таяз, мар вераме потэ, мон шумпотӥ, туж трос выль нимъёс, кудъёссэ мон уг на тодӥськы на вал ас поннамы ведь. Чебер куараос, жингрес куараос, нылъёсты вот особенно пусъеме потэ. Но со дыре ик кельшиз, соиз вот Татарстанысь, хоть котькуд ар соос верало, что ум ни лыктэ шуса, ведь мылкыдзэс туж чебер кырӟазы. Кырӟанзы но чебер. И куараоссы туж тупаса чебер пуктылэмын. Туж оскисько, вуоно арын но соос одно пыриськозы шуыса. Озьы, медаз куашкатэ вал мылкыдзэс, зэм но, мон туж синмаськыса кылзӥ, зэмзэ ке, ачим, ну, кулиса сьӧрын, кыӵе чебер куараоссы шуыса. Собере туж шумпотӥ со понна но, шоу лэсьтыны быгато ни шуыса, ведь ёросъёсын улыса, быдэсак сыӵе номер малпамын, вот вавожъёсты ик басьтыны. Ну вот Павеллэсь вераме потэ, уг на, но вот за счёт тырмытӥз сценаез, копак сцена вал солэн, и даже залэн но энергетикаез вӧлмиз кадь, озьы потӥз мыным. Собере монэ туж паймытӥзы, шумпоттӥзы пичи пургаос. Вот мыным кадь удмурт эстрадаямы, удмурт вообще вот кырӟанъёс пӧлын таӵе направление уг тырмы. Мон ещё соослы кылзысал но кылзысал, именно учкыса шоразы, и асме даже кыӵе ке клубын малпай, вот удмурт культура центрмы усьтӥськиз ке, одно, наверно, соосты отын кыӵе ке но ӝытъёс нуыны ӧтчано луоз дыр шуыса. Вот. И соин шумпотӥсько, что асьмелэн сыӵе егитъёсмы вань, и туж бадӟым тау карисько таӵе ӵошатсконъёсты ортчытъяськоды шуыса. Конечно, кылдо йыркуръяськисьёс, кудъёсыз пыремын ӧвӧл, шуом, эфире, ведь соос пыртэмын ӧвӧл. Но мынам кӧня ке аслэсьтым тоже мылкыдме вераме потэ жюриослэн ужзы сярысь. Вот если тонэ жюрие пукто ке, со чеберъяськон понна ӧвӧл, сцена вылэ потон гинэ ӧвӧл, татын, наверно, аслэсьтыд кулэ валаны уждэ, мар понна тон лыктэмын, и вот котькуд дунъет сьӧрын адямиос сыло шуыса, озьы ведь. И тӥ мынам со бускеле луэ, яке мыным со просто эше луэ, шуом, ведь со понна дунъет сётыны, со, наверно, озьы, со чебер ӧвӧл, и со адӟиське, и шӧдӥське. Вот соин валче туж будэмын уровень кырӟасьёслэн. Мон шумпотӥсько, профессиональный жюримы пыр-поч ужамын шуыса анализ лэсьтэмын, и монъя дунъетсы шонер сётэмын. Но вот именно со жюриослы, кудъёсыз ёросъёсысь лыктэ, мынам татын кӧня ке пыкылон кылъёсме вераме потэ. Тоже валаны кулэ дыр, что адямиос нюръясько сцена вылын, со огшоры концерт ӧвӧл. Ну и всё-таки берпуметӥзэ мар вераме потэ, мон ачим тоже сцена вылын кырӟалляй бере, ведь. Мон малпасько, артист понна, тем более кутскись артист понна, вот таӵе концертын, концертэ пыриськон, быдэс куке тыныд шоу лэсьто, кыӵе тылыз вал, кыӵе вал отын видеоряд, ведь ваньмыз со сыӵе чебер, а кыӵе кичабонъёсын пумитаз зал, со бадӟым шуд. Со мон понна бадӟым вормон ини сыӵе сцена вылысен профессионально возьматыны аслэсьтыд быгатонлыкъёстэ. И соин кутске ини мукет вамыш дыр кырӟасьёслэн, мукет ӧръя мыныны быгато ини бурдъяськыса со выль кырӟасьёсмы. Сэре тани ӧз ке но ворме, со зэм но шедемзы но вормон ни, собере со школа но луоз, соос адӟизы, учкизы, кызьы мукетъёсыз, вормисьёсыз кырӟало, маинызы соос басьтыны быгато, мар бордын ужано. Ну, озьы но и созэ вот потаськом ук или огшоры клубе, ведь сельский клубын кырӟаськод. Хоть тон быдэс куарадэ тон отын потты, если аппаратура сыӵе ӧвӧл ке, возьматыны уд быгатӥськы. А татын вот мон сое пусъеме потэ. Сокем ваньмыз умой радъямын вал, что потӥськод но шулдыр кадь вал аслыд. Куараед ке но ӧвӧл, кырӟан быгатод шуиськод. Кырӟамъя кырӟам потэ кадь, вот сыӵе мылкыд кылдэ. Вот татын зэм но Павеллэсь мылкыдзэ тодэм потэ вылэм, куинетӥ арзэ пыриськиськод ни «Элькуновидение», со тынад аспӧртэмлыко явление луиз ни кадь, о ведь. Дышиз ни. Ӧй дышы. Вот, а мар кыске? Котькуд ар кышкытгес. Малы ке шуоно, кышкаськод валлян арлэсь улэгес лэсьтыны. Вот, но мариз мыным туж зол кельше, мариз кыске, со калык, калык, кудӥз туж шуныт пумита. И со удмурт кырӟанэз, аслам вордӥськем удмурт кырӟан быгатӥсько шуыса, и быдэс зал, кытын сюрслэсь тросгес адями кадь, ятыргес. Озьы. Вот. Туж шумпотыса, туж зол пӧсь пумита. Кыӵе азьпалан мылкыдъёсыд пыриськыны «Элькуновидение», вань на? Яке тӥни та вылӥ тубат луиз-а ни тон понна? А кыӵе эшшо тубатэз вань на? Эшшо вань на. Вань вормонъёсты басьтыны. О-о. Кутскемен. Крезьгурез но, кылбурез но, но соиз басьтӥз ини. Ма сётэ та вормонэд тынад? Ас поннад. Сётэ выль мылкыд, выль кырӟанъёс гожтыны, мукет ласянь, кызьы шуод, азьланяз будыны та кырӟан гожъян удысын. Малы ке шуоно, мар ке пӧрме ке, мылкыд нош ик ӝутӥське, нош ик гожтэм потэ, нош ик мар ке лэсьтэм потэ. А уг ке пӧрма, ӝожмыт луэ, ваньзэ куштэмед потэ, озьы. Ну, озьы медам лу, малы ке шуоно, ӵошатсконын ведь ваньмыз нырысетӥ инты уг басьто. Соин ик сӥзиськом, мылкыд ноку но медам куашка шуыса. Со ласянь тау. Татьяна, мар сӥзьысалды вуись «Элькуновиденилы», 2018 арын ортчоно «Элькуновиденилы», туж оскем потэ солы. Ну, мынам туж оскеме потэ, «Элькуновидение» одно радъямын луоз шуыса. И «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанияез ваньзэ лэсьтоз сое чебер карон понна, о ведь, пусъеме потэ, ведущийёсмы туж, нуисьёсыз туж тунсыко вал, со быдэс шоу действительно пӧрмиз. И соин валче «Удмурт Кенеш» но со сям-йылолэ пыӵам ужрадэз одно ик поддержать кароз шуыса, азьланяз асьмеос озьы ик мед быгатом ӵош кариськыса сое радъяны, калык дорозь вуттыны и вань янгышъёсты чакласа, сое эшшо но эшшо умойгес лэсьтыны. Вормисез быръён амал воштэмын вал туэ, со тӥледлы яраз, тазьы ик азьланьтоно-а ужмес? Со пумысен трос вераськонъёсмы вал, о ведь, и мон соин ик котькуд дыръя соглаш луисько вормисен, кинэ быръиз калык, кинэ быръиз профессиональной жюри, мон кызьы аслэсьтым позициме верай ини. Котькуд та ӵошатсконэ пыриськись, со бадӟым вормон со понна луэ ини. Ас нырысь ик ачиз понна вормон, что со быгатэ потыны. Кыкетӥез ёросэз понна, ёроссэ возьматыны быгатӥз, со всё-таки тоже дан, сое чакланы кулэ, котькуд ёрос уг пыриськы, о ведь. И куинетӥез, что сыӵе чебер сцена вылысен астэ возьматыны, куке сыӵе дано адямиос, кудъёсыз котькуд нунал телевизор пыр, и тонэн татын одӥг сцена вылын, мон малпасько, со бадӟым шумпотон. Москваын со понна уксё тыро асьсэос, сыӵе сцена вылэ потон понна. Бадӟым уксё. Озьы, а татын асьмеос пусйиськом. И соин ик туж бадӟым тау кылъёс вераме потэ, со проектмы мед азинскоз быдэс командадылы, малы ке шуоно тодӥськом, ваньмыз уг пото ведь ни сцена вылэ, ни эфире, но ми тодӥськом, кӧня отын кужым быре, кӧня чидан но, мылкыд но кулэ, и соин ик мынам туж-туж бадӟым сӥзёнэ, со мылкыдмы медам пуксе, и мед азинскыны асьмелэн ещё трос но трос луонлыкъёсмы луозы на. Туж бадӟым тау. Тау тӥледлы. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн бакель каремезъя, озьы ик вань удмурт калыклэн бакель каремезъя, мон оскисько, «Элькуновидение» вожвылъяськон сюрессэ азьланьтоз. Нош кин туннэ кузьымтэк кылиз, эн ӝожоме. Нырысь ик, кызьы пусйизы ни куноосмы но, «Элькуновидение» пыриськон со ини ачиз бадӟым кузьым но, бадӟым вормон но. Нош со сяна тӥляд котькуддылэн кырӟанды чузъяськыны быгатоз «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын. Сое нимысьтыз студиын гожтыса вайиды ке ми доры. Эшшо одӥг пол тау шуиськом на ваньмызлы, кин пыриськиз та «Элькуновидение» конкурсэ, ваньмызлы, кин сюлмаськиз, куаразэ сётӥз кырӟасьёс понна. Оскисько, азьланяз но тазьы ик валче ужалом. Мед чузъяськоз чебер удмурт кырӟан быдэс шаермы тыр. Выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ.